нежная, страстная, яркая и заводная. Ей хочется подтанцовывать, подпевать и аплодировать. И у вас есть такая возможность, ведь сейчас здесь появится победительница многих конкурсов Зайцева Мария. شي رسمت لك أحلام بلحظة محيتيها كل شي كتبت لك كلام ولا كلمة فهمتيها كل شي رسمت لك أحلام بلحظة محيتيها كل شي كتبت لك كلام ولا كلمة فهمتيها كل اللحظات الحنوني حبي عطفتي وجنوني جيت اليوم قبل عيوني انت حرقتيها ما تحكي شو بدك تحكي وتسيدي بقلبي وجعي Зайцева Мария, школа восточного танца «Аиша».